Halo semuanya. Ini Teona lagi sakit. Sakit apa, Dek? Batuk pilek. Batuk pilek. Jadi hari ini Teona nggak masuk sekolah. Libur merai ya, Dek? Jadi ini Teona tiduran. Tadi wis sarapan dulu, Dek? Wes Mak ambil apa? udang. Udang apa? Ya udang goreng. Mak dhewe apa didulang? Didulang ayah. Teona sukanya masih didulang oleh mak. Mandi dong? Nggak mau mandi. Jadi kalau memang anak-anak sekolah itu kalau sekarang kalau badan nggak enak atau sakit itu dianjurkan untuk tidak pergi ke sekolah dulu, istirahat di rumah karena lagi musim pandemi seperti ini. Oke. Jadi ini Teona cuma di rumah saja untuk hari ini. Kok batuk pilek ngapa, Dek? Tumbas es goreng. Oh, tumbas es goreng. Kemarin itu hari apa ya, Dek? Selasa ya, Dek. Selasa itu Teona memang beli es goreng. Tapi nggak tahu juga kok atau es goreng atau yang lainnya yang bikin batuk pilek nggak tahu juga. Alah, bantale ngantek buluk kaya ngono. Coba lihat ini, bantale ngantek buluk. Dikekep-kekep. Bantal cinta. Bantale sing gede itu loh. Besok nek wis sembuh yuk berangkat sekolah ya, Dek. Mudah-mudahan cepat sembuh ya, biar Teona bisa sekolah lagi. Tunggu video kita selanjutnya. Alah, Teona malah angop leombo.